Бастатан туран, кэлэн иһэр 2020 сылынан Ньурба улууһун дьаһалтатын уонна бу рабочай бөлөх аатыттан эҕэрдэлиибин көҥүллээх. Оттон бүгүн 12 чааска биһиги республикабыт таҕа баһылыга Айсен Сергеевич Николаев бу народнай депутаттар Ил Түмэн уонна государственнай, муниципальнай былаас органнарыгар уонна нэһилиэнньэҕэ этиитин иһиттибит. Оннуттан Айсен Сергеевич бары эйгэни уонна норуот хаасы барытын халааларын таарыйан республика салалтата уонна государственнай былаас представительнай былаас органнара уонна би муниципальнай былаас органнара миэстэтигэр тугу үлэлиэхтээхпитин ханна хайысхаларга бу этиитин иһиттибит. Итиннэ түмэхана бар улахан кини этиитин тула кэпсэтиилэр билин барыахтара диэн этэбин. Онон биһиэхэ тыа сирин дьоно эргэтигэр туһааннаах өр сылларга төммөккө буола сылдьыы боппуруостарга чопчу кини эттэ. 2020 сылга правительствоҕа уонна ТХС министерствотыгар 2021 сылтан үүт боппуруостарыгар ТХС сайдыытыгар болҕомтотун уонна бэйэтин тус санаатын эттэ. Ол курдук бу тэриллиилээх хаһаайыстыбаларга, улаата коллективнай улахан хаһаайыстыбаларга үүт хаччытын субсидиятын литрэтин бион сокуойунан быһарга диэн эттэ. Уонна Талиша подсобнай хаһаайыстыбаларга маточнай төбөҕө 35 тыһыынча диэтэ. Уонна ыллаҕына урукку бириэмэ билэргэ курдук бу тэриллэх хаһаайыстыбаларга 100 төбөлөөх ыанар ынахтаах буоллахха государственнай өйөбүл ылааһын урут баар буоллаҕына билигин 25 төбөннөн быста. Онон буоллаата 21 сылга ити олоххо итэтиллибит этиилэр ити механизмна олоххо киириэхтэрэ. Биһиги бэйэбит оттон тыа хаһаайыстыбатын өйөбүлүгэр бу кэлэр 2020 сылга болҕомтону уурукпут оттон этэн турабыт. Ол курдук бастатан туран сүөһү сылга аһылыгын бэлэмнэһэн боппуруостарыгар уонна оттон бу мелиоративнай үлэлэргэ болҕомто уурукпут. Уонна, конечно, ити сылгы, ынах сүөһүнү элбэтэһэн боппуруостарыгар болҕомто барыаҕа диэн оттон биһиги бюджеты биһиги 26 сыһылаҕа икки сааҕы ылыныахтаахпыт. Оннуттан биһиги бэйэбит оттон манна боппуруос киирдээнэ этиэхпит. Тагын оттон бу 2019 сыл Ньурба оройуонун дьону сэргэтигэр тон улахан бу суолталаах түгэннэр буоллулар. Бастатан туран хамай улахан суолталаах түгэннэр мин ааҕабын бу биһиги Марха өрүспүтүн туоруур муоста киирээһинин улахан өр сыллаах республика салалтата, улуус салалтата бу үлэлэспит бу түмүгэ көһүннэ. Ол курдук билигин Саха сиригэр хаамай улахан уһун муоста биһиги улууспутугар киирдэ. Онон бүгүн эмиэ Айсен Сергеевич бэйэтин этиитигэр бастакы чааһыгар эттэ. Онон транспортнай логистикаҕа, инфраструктура, хуол хайдааһыныгар кини болҕомтотун бастакы тугар эттэ. Тоҕо диэтэххэ, хуолу кытта бу федеральнай Бүлүү хуола биһиги түүкээммитин уонна Бүлүү өрүспүтүн туоруур муосталар эһиилгиттэ сүүрбэ ити бастатан туран Үөһээ Бүлүү анныгар Күндээдэ диэн эттэ уонна туһун таарын туоруур муоста проектно-сметнай документацията үлэтэ саҕаланар. Эһиил Түүкээҥҥэ муоста киирэрин эттэ уонна Аччугуй Ботуобуйаҕа ити Мирнэй улууһугар. Онон оттон эһиилгиттэн биһиги Ньурбабыт оройуонугар бу Бүлүү федеральнай суолга улахан үлэлэр саҕаланнылар. Ол курдук биһиги маннааҕы бэйэбит тэрилтэбит Эрик Бүлүү автодор бу конкурсу кыайда. 905 миллион миллиард курдук сумма контракт түһэристэ. Кини бу Куочайтан Куочайтан буоллаҕына ынныра күндээдэлиир суолга дылы асфальтирование икки сылынан түмүктүүр. Онтон дьэ бу Дьаархан муостатыттан Улуу Сыһыыга дылы бу дороги Саха диэн тэрилтэ эмиэ 1 миллиард курдук сумма кыайда. Ол буоллаан эһиилгиттэн үлэтин уже бу олунньу ыйтан саҕалыыллар. Икки сылынан ити этиллибит участоктарга асфальтированный буолар. Дьонтон Улуу Сыһыттан Куочайга дылы 10 биэрэстэлээх хири сүүрбэ биир сылга туруордулар. Онон оттон Ньурбалар эмиэ биһиги хаачыстыбаннай, үчүгэй, кытаанах бу уруулаах суолбутунан айанныырбыт чугаһаата. Онон биһиттэн ыйпакка хайдыы бара турар эбит. Уон оттон эттэ республика салалтата федеральнай киинтэ үлэлэһэн бу биһиги хоту. Биһиги аэропорттарбытын реконструкциятын эмиэ этэн аһатта Айсен Сергеевич Николаев. Оннуттан пока сүүрбэ сылга дылы сүүрбэ сылга ханнык аэропорттар реконструкцияларын эттэ. Биһиэнэ буолла 21, 22 сылларга турар. Онон онтон ити этиллибит улахан федеральнай үптэн үбүлэнэр ити үлэлэр биһиги улууспутугар киирбиттэрин биһиги эт хаанытынан бэйэт билэн олоробут. Табын оттон басатан туран кини үөрэҕирии уонна IT-технология, цифровизация, креативная экономика боппуруостара улахан блогартан улахан чааһыгар онно кини болҕомтотун уурда. Тан үөрэҕирии хаачыстыбатын миэстэтигэр бу үрдэтээһин боппуруостарга бу оҕо уһуйааннарын, оскуолалары тутааһыҥҥа болҕомтотун уурааһын, материально-техническай базалары, педагогтар бэйэлэрин таһымнарын үрдэтээһин боппуруостарыгар бу итиннэ болҕомтотун кини Тасия Сергеевич тоһоҕолоон эттэ. Манна тон биһиги ньурбалар дэ үөрэхпит хаачыстыбатын бу оҕону уһуйаантан иитэн таһааран, бэлэмнээн оскуоланы үчүгэйдик сөптөөхтүк үөрэтэн киниэхэ билии биэрэммит улахан суолга олоххо табыллыылаах буолалларыгар биһи болҕомто күүскэ уурахтаахпыт. Оттон билигин улуус бэйэтин үбүнэн уонна бу кэнники бириэмэ федеральнай үпкэ киирэн уонна үтүө дьыала ити чэрчитинэн икки өттүн өрүттээн үбүлээһиҥҥэ биһиги бу кэккэ икки сылга сүүрбэттэн тахха объект тута турабыт эбит. Ол иһин онно улахан бу бырыһыанын ылар үөрэх эйгэтэ. Оҕо уһуйааннара уонна оттон ким оскуолалар, ол иһигэр Чаппанда оскуолата бэйэбит үппүттэн тута турабыт, бу Чуукаар оскуолатын бэйэтин үппүтэн тута турабыт, эһиил 360 миэстэлээх убайааммыт оскуолата проекта светлай документация экспертизанан бүтүөхтээх. Сүүрбэ биир сылга биһиги свайна полетын түһэрэргэ уже былааннаатыбыт. Күндээдэбит Билайданнаах оскуолабыт эһиилгиттэн биһиги республиканскай федеральнай үпкэ киирэммит биһиги үлэтин саҕалыахтаахпыт. Бу кимиэхэ Хорулаҕа алтон миэстэлээх начальная оскуола тута турабыт. Үөдэйгэ сүүрбэ биэс уон миэстэлээх школа саад тута турабыт. Онон биһиги басатан туран үөрэҕириигэ оҕолорбут туһугар диэн биһиги үп-харчы уга турабыт. Холобура билигин биһиги 5 миллиард курдук быһыл түмүгүнэн оройуон үбэ 5 миллиарга тиийэн эрэр буоллаҕына, иккиттэн тахха миллиарда бу үөрэх эйгэтигэр барар. Ол онно оҕолорбут үөрэнэллэригэр материальнай-техническэй база учууталлар уонна иитээччилэрбит хамнастара, проездтара, бу оҕо аһылыга, оҕо хайыҥы сынньалаҥа. Онон оттон биһиги улуус аһалтата уонна республика аһалтата даҕаны дойду үрдүнэн национальнай үөрэҕирии проегынан үөрэх хаачыстыбатыгар, материальнай-техническэй базатыгар педагогтар, уһуйааччылар таһымнарын үрдэтээһиҥҥэ улахан болҕомто уурулунна. Ону кэтэһэргэ Айсен Сергеевич эмиэ эттэ, IT-технология боппуруостарыгар креативнай экономикаҕа, бу биһиги оҕолорбутун программированиеҕа, моделированиеҕа бу оскуола саастаах оҕолортон күүскэ хаҕалааммыт биһиги оҕолорбутун бүһүүбэ бири сүйэ ирдэбили түһэн эриэхтээхпит диэн эттэ. Үөрүүтэ бар, эһиилги биһилгэ биһиги 13 мөлүйүөн 605 бу сумманы федеральнай проекка киирэммит Ньурба улууһа бастакыннан биһиги ыланар эбит. Эһиилгиттэн биһиэхэ 13 мөлүйүөн 605 сумма федеральната кэлэр, Ньурбаҕа биһиги IT-куб республика бастакыннан аһар буоллубут. Онно биһиги бэйэбит өттүбүттэн эмиэ кыттан кыттыахтаахпыт. Быйыл бастакыннан эмиэ республикаҕа биһиги IT-центр бу инновация уонна цифровизация министерствотын кытта үлэлэһэммит биһиги эмиэ аһан эрэбит. Эмиэ Ньурбалар бастакыннан. Ол иһин буоллаҕына Ньурбалар эмиэ бастакыннан республика үрдүнэн 296 километр уһуннаах автоволоконнай линияны Ньурба улууһун үрдүгэр тардан бу ахсынньы ый бүтэһэ үлэҕэ киллэрэ турабыт. Ол аата 21 нэһилиэнньэлээх пуун Ньурба оройуонугар барыта күүстээх интернекка тардылынна. Бу буолла икки сыллаах биһиги оройуон уонна Ростелеком компания бу икки өттүгэр сөбүлэҥ түһэрсэммит, хэт мөлүйүөҥҥэ ол иһигэр биһиги 38 мөлүйүөнү кыттыһаммыт Ньурба оройуон нэһилиэнньэ пууна бата күүстээх интернети киллэттэрдибит. Хорулаах бу күннэргэ тиийдэ, өҥөлдьөйө эрэ киирэрэ хаалла. Та иннэ хэбээстэр биһиги ити оҕолорбут сайдыыларыгар, биһиги үлэбитигэр, хамнаспытыгар, олохпутугар, дьаһахпытыгар наадалаах ити күүстээх интернетинэн Аан дойду таһымыгар таххыахтаахпыт эбит. Таһын оттон Айсен Сергеевич болҕомтотун эмиэ итэтитиэрэттэ доруобуйа харыстабылыгар диэн. Оннуттан ити билигин бары дьоҥҥо тан улахан долгутууну таһаарбыт бюджетнэй эйгэ эйгэтигэр туох баар оптимизация улаата бэрээдэктээһин боппуруостарыгар биһиги Ньурба улууһатын улуустарга тэҥнээн көрдөхпүтүнэ бу норуот депутаттара, улуус салалтата, биһиги бэйэбит главнай балыыһабыт салалтата сөптөөхтүк министерствоны кытта правительство төлөһөммүт биһи улахан оккуну ылбатыбыт эбит. Билэрги курдук бу эһиги манна олорочу Чаппанда участковай балыыһатын холобур ылан көрдөх. Бастатан туран бу балыыһаны отой көһөрөбүт, уларытабыт диэн буолбута. Бу манна Алексей Александрович Тучко бэйэтэ такка сылдьан таһаарар дьомун правительство бастакы холбооччутун председатели манна итэҕэтэн бу паллиативнай маннааҕы балыыһа үлэтин билиһиннэрэн онно тохтотон турар. Ол иһин буоллаҕына биһиги улахан бу үлэһит миэстэтин харыстаатыбыт даҕаны уонна балыыһаларбытын көмүскээтибит даҕаны ону эргэтэр булака эһиилги сылга биһигэ бастакынна манна врачебная амбулатория Хорулаҕа тутуллар буолла бу инвест программаҕа депутаттар туруорсууларынан тутуллар буолла ону эргэ хүрбэ икки сылга хүрбэ биир хүрбэ икки сылларга Ньурбаҕа медицинскэй киин тутуллар буолла хэт миэстэлээх эбитэ Дьэ били биһи туруорсубут туруорсубут онно биһиги билигин проегын Ньурба улууһа эһиилги сүүрбэ сылга биһи бэйэбит оҕотторо буоллубут. 22 сылтан, 21 сылтан национальнай проекка киирэн хэт миэстэлээх диагностическай центр аһыллар. Тоҕо диэтэххэ, итии буоллаҕына биһиги раннее выявление от эрдэттэн диагноһын билэммит, биһиги манна дьоммут иһэргэбитигэр күүс көмө буолуохтаахпыт. Та уоннаттан Айсен Сергеевич тоһоҕолоон эттэ, Хэт таттахха бырыһыан Саха сирин дьоно-сэргэтэ бюджет эйгэтигэр барбыт. Бары тон кистээбэккэ эттэххэ бюджекка хигэнэн олоробут, бюджет эйгэтигэр пенсионердарбыт, холобура кинилэр пенсияларыгар, ол иһин буоллаҕына хаһан баҕарар бюджет үбүн хаһан баҕарар улаатыннарыахтара суоҕа хэптэ. Бюджет эйгэтэ иһин кэмчилээх. Ол иһин бастатан туран тыа сиригэр уонна тон биһиги дьоммутун-сэргэбитин болоххо туруктаах, чөллөөх буолалларыгар бэйэни үлэ миэстэтин тэрийээһиннэргэ, бэйэлэрин дьыалаларын тэрийээһиҥҥэ, особенно тыа иһигэр, тыа хаһаайыстыбатынан да буоллун, араас бу предпринимательство алын аччыгый уонна орто бизнеска дьоммутун сыһыаран, билигин була тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар рентабельнай диэн сөптөөхтүк үлэлээтэххэ барыы сылыахха сөп, уонна оттон семейнай дохуот үрдэтээһиҥҥэ диэн итиннэ болҕомтону ууруохтаах диэн оттон хоругар этте. Уонна оттон ити Айсен Сергеевич кэлэр сылы 2020 сылы патриотизм сылынан биллэрдэ. Ити хаамай хөптөөх диэн бэлиэтибин тоҕо диэтэххэ оттон Улуу Кыайыы эһиил сүүрбэ сылга Улуу Кыайыы 75 сыла улахан өрөгөйдөөх бырааһынньык тэрээһин буолуохтаах. Биһиги оҕолорбутуттан бу оскуола саастаах оҕолорбутун бу патриотизмҥа улахан тыллар буотах эптэ. Бэйэтин дьиэ кэргэнин, дьонун, ийэтин, аҕатын, убайдарын, бырааттарын, түөлбэтин, чаппандатын, холобура Дьаарханын, Доруйуонун, республикатын уонна дойдутун Россияны убаастыыр ытыктыыр буолла киниттэн киһи таххар. Ол иһин ити Айсен Сергеевич эттэ бу Российскай Федерация өрөгөй ырыатын тоҕо ыллатабытый диэн эмиэ тоһоҕолоон эттэ. Ити элбэх ардыгар комментарийдарга көрдөххө да скептиктэр этэллэр бу тоҕо ыллаталларый диэн. Кини онно олоппачча эттэ. Бу гимн тоҕо биһиги дойдубут гимн тоҕо ыллыахтаахпытый диэн. Итинтэн саҕаланар бу оскуола хаастаах оҕоттон киниэхэ бу инник тыыҥҥа иттэхпитинэ мен санаабар үчүгэй биһиги дойдубут дойдубутугар бэриниилээх гражданин таххыахтаах диэн. Уонна оттон эттэ бэлиэтээтэ бу этиини олоххо киллэрээһиҥҥэ бастатан туран эппиэтинэс биһигиттэн. Олохтоох былаас органнарыттан, муниципальнай государственнай норуот депутаттарыттан, оройуон, нэһилиэк депутаттар уонна үлэлээн иитиллээччилэр уонна обществоттан. Бу биһиги барыта Айсен Сергеевич эппит этиилэрин олоххо киллэрээҕи бүттүүн биһиги онно кыттыахтаахпыт. Туора туруохтаахпыт. Уонна киһинэн эттэ, кэнники бириэмэҕэ бу биһиги бу пессимистическэй или барта куһаҕаны дуу, хараҥаны дуу этиилэр аҕыйаан эрэллэр диир үчүгэйи, үчүгэй дьыалалары, үтүө дьыалалары бу дьоннор бу хорсун быһыыны үлэһит киһини өрө тутан биһиги маннык элбэхтик пропагандалаатахпытына дьоҥҥо сэргээбил иһиннэрдэхпитинэ биһиги тот хайдыахпыт диэн уонна оттон хайдыга бу аҕылыы диэн оттон эмиэ сөпкө этэр. Экология вопростарыгар болҕомтотун эттэ. Итиннэ оттон экологическай билигин экологическай мониторингы билигин була общество бэйэтэ общественнай төрүккэ контроллуур. Ото уубут, айылҕабыт туругун эптэ барытын билигин общественный контроль баар буолуо диэтэ. Таабын оттон итиннэ мен санаабын Наталья Сергеевич тоһоҕолоон били былырын таккыбыт уурааҕа Бүлүү бөлөх оройуонун экологическай бу туруктаах буолуутугар уонна оттон Бүлүү бөлөх дьонун-сэргэтин ыраас ууна хааччыйды. Итиннэ 104 сылга дылы үлэлэр барыахтаахтар. Ол иһэр оттон мин билиһиннэриэҕим бу мунньах бириэмэтин кэмигэр вопрос киирдэҕинэ туох үлэлэр хаһыс сылга хайдах барыахтаахтарын биһиги этиэхпит. Иннэ сөптөөх үп-харчы көрүллэн турар. Алроса компания бу тугуора эмиэ тохтоон ылла Айсен Сергеевич. Ону эһэргэ кини ол Алроса тохтоон иннигэр нефтегазовая промышленность бу билигин те Талакан Талаканнааҕы уонна оттон Восточная кимэтэ В100 линиянан бара газопроводка уже гааһы ыттыбыт. Билигин нефтегазовая промышленность киирэр үп элбиирин этэн туран, бу АЛРОСА компания кэккэ биричиинэлэртэн билигин үлэтэ кыратык харгыстар таккыбыттарын дивидендэ политика бу аҕыс улус уонна республика тиксэр бу дивидендэр боппуруоһа эмиэ тохтоон ылла. Быһаама кризистэ тугу аастыбыт диэн бэлиэтээтэ. Кэлэр кэккэ сылларга бу АЛРОСА компания чөлүгэр түһэрэн ити биэрэ олорор дивиденин урукку таһымыгар тиийиэ диэн. Онон мин санаабар улахан киэҥ чаастан ордук далааһыннаах ол кэскиллээх этиитигэр оттон мин улуус аҕа баһылыга буоларым быһыытынан уонна оттон Ньурба улууһун олохтооҕо буоларым быһыытынан итиннэ эмиэ Ньурбаны истэ сатаатым. Ол курдук бастакы хаҕалаахтан Ньурба муостатынан Сүүрбэ сылтан бу биһиэхэ Сунтаар Ньурбаҕа күүстээх күүрүүлээх линия үлэтэ саҕаланарын, 2023 сылга биһиэхэ күүстээх линия уота кэлэригэр, ол кэллээттэн биһиги ньурбалар өр сылларга кэтэспит кэтэһиибит иннэ туоллаҕына производственнай мощностар элбиэхтэрин сөп, предпринимательство хайдыытыгар, Ньурба улууһа социально-экономическай хайдыытыгар итэ тоҕоостоох дьыала буолуон сөп. Дьэ ол линия кэллээ подстанция тутааһын боппуруостара Хампакка вот пестах линия вот тардааһын боппуруостара уже Якутсэнерго компания кытта үлэлэһиэхпитин наада. Онон итиннэ барыта этэн тураммын ити кэлэр сылга улахан хадаачылар турдулар. Көрөҕүт республикабыт салалтата эдэр, орто хаастаах дьонно кэллилэр, түргэн тарҕан биһиги отонньурбалар кинилэргэ кинилэртэн туодай тэҥҥэ барсыахтаахпыт эптэ бары бииргэ түмсэн Онон түгэнинэн туһанан махталбын тиэрдиэхпин баарабын. Ити билигин хада Якутуруунан туох диэтэй успешнай баһылыктар ини успешный не вот улуустар күрэхтэрэ буолла ди голосованиеҕа. Итиннэ оттон махталбын тиэрдэбин Ньурба улууһа түмсүүлээҕин көрдөрдө эптэ Дьокуускай куоракка олоро биир дойдулаахтарбын манна нэһилиэктэр олохтоохторо туох ба үлэ Биһиги оттон иккис миэстэ улуу быһаахпыт. Вот, онон табарбытын эҕэрдэлиибит. 35 улуустан Ньурбалар оттон түмсүүлээхпинэ көрдөрөммүт, сөптөөх куолаһы биэрэммит иккис миэстэ атаххыппытыгар биһиги бу Чаппанда орто оскуолатыгар бу микроавтобус уаз туттарыбын көҥүллээх.